Абдулла Аджимуллаев. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьюрметли бусурманлар, бизин Дагъыстанны динни идараны янындан сизге барыгъызгъа да ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьюрметли бусурманлар, биринчи авалда къутлама сюемен бугюн сизин юртугъузда болуп турагъан мажлис мен. Аллагьу Таала шу мажлисни берекети мен сакъласын сизин юртугъузну, савлай Дагъыстанны бары да фитналардан, балагьлардан. Гьюрметли бусурманлар, биз яшайбыз ахыр замангъа ювукъ болгъан вакътиде. Алам пасат болгъан деп айтабыз, адамлар яман болгъан деп айтабыз. Ва амма Аллагьу Таала Къуранда да, бизин Пайхаммарыбыз да алейгьиссалату вассалам сыйлы болгъан гьадислеринде бизин барыбызны чакъыра, яхшы къуллар болугъуз деп айтып. Аллагьу Таала яратгъан бу махлукъатдан лап сыйлы ким деп сорасагъыз, инсан. Шу инсан яхшы болсун деп Аллагьу Таала кёп аятларда эсгере Къуранда. Бу инсанны къылыкълары яхшы болсун деп Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оьмюр этген 63 йыл. Ва амма биз бугюн эшитебиз, гёребиз адамланы оьзлери айтагъан: «Мен алышынып болмайман. Мен арив, яхшы адам, яхшы къул болуп болмайман. Намаз къыл деп айтса, мени Аллагьу Таала шулай яратгъан, шулай буюргъандыр. Аллагьу Таала сюйген болар мени мен», — деп айтып, адамлар, имамлар, алимлер этеген насигьатны къабул этмей, Аллагьу Таала шулай мени яратгъан деп айтып, оьзлеге шу кюйде, рагьат кюйде яшайлар. Биз англама герекбиз, гьюрметли бусурманлар, бир затны. Аллагьу Таала Къуранда айта буса, сиз оьзюгюзню къылыкъларыгъызны яхшы этигиз деп айтып. Бу маъна бере, не адам болса да, нечакъы пасыкъ адам болса да, яхшы къылыкълар болуп бола шо адамда. Нечакъы яман адам да яхшы болуп бола. Нечакъы терси ёлда, адашгъан ёлгъа тюшген адам да дюрюс ёлгъа, гьакъ ёлгъа тюшюп бола. Неге? Аллагьу Таала бизин яратгъан, Аллагьу Таала яхшы биле. Аллагьу Таала айта буса бизге яхшы болугъуз деп, биз яхшы болуп болабыз. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бизин кёбюсю сыйлы гьадислерде чакъыра буса, къылыкъларыгъызны яхшы этигиз, яман къылыкъларыгъызны къоюгъуз деп айтып, бу маъна бере, гьюрметли бусурманлар, биз оьзюбюзню яман къылыкъларыбызны алышдырып, яхшы къылыкълар бизде болуп бола. О саялы биз ойлашма герекбиз, гьюрметли бусурманлар, бизин шариатгъа къыйышмайгъан, динге къаршы болагъан къылыкъларыбыз бар буса, шу къылыкъларыбызны биз алышдырма герекбиз. Аллагьу Таала рази болагъан амаллар бизде болма герек. Гюнню ахыры болгъан заманда, уьйге биз ишден къайтгъан заманда, гьюрметли бусурманлар, биз санайбыз бу дюнья якъда нечакъы мал биз къазандыкъ деп айтып. Шо гьалда биз гьисап этме герекбиз, санама герекбиз, гюнню ахыры гелгенде, гече юхлама ятгъан чакъы санама герекбиз, ойлашма герекбиз, пикир этме герекбиз. Ахыратгъа нечакъы биз амаллар этдик. Аллагьу Таала рази болагъан амаллар нечакъы этдик, Аллагьу Тааланы ачувун чыгъаражакъ нечакъы амаллар этдик. Оьз амаллар саялы жагьаннемде биз азап алажакъ амаллар нечакъы этдик. Шу ишге биз ойлашма герекбиз. Биз, гьюрметли бусурманлар, бу бирдагъы бир иш бар, ойлашма герек. Не адам да битмеген кюйде бу дюньяда къалмажакъ. Не адам да бар тувгъан йылы да, шу дюньядан гетежек гюню де. Къабурлагъа гирип къарасакъ, сынларда язылгъан тувгъан йылы, гечилген йылы. Шу эки дата бар. Биз ойлашма герекбиз. Шо гюн гьарибизге де гележек. Бары да адамлар оьлежек, мен оьлмежекмен деп айтып пикир этме герекмибиз, гьюрметли бусурманлар. О гюн гелген заманда бизге геч болажакъ тавба этмеге. О гюн гелген заманда бизге геч болажакъ ана-атабызгъа геч деп айтмагъа, къардаш-къурдашларыбызгъа геч деп айтмагъа, оланы гьакъын олагъа къайтармагъа геч болажакъ. Бек уллу алим бир адамны гёмюп битгенден сонг, оьзюню янында тургъан адамлагъа сорагъан дей: «Гьали шу биз гёмген дин къардашыбыз, Аллагьу Таала шогъар бир керен сама гьали имканлыкъ берген буса, гьали шу дюньягъа къайтмагъа, не этежек эди экен шу бизин дин къардашыбыз, бу сагьат биз гёмген дин къардашыбыз?» Муну янына къардашлар айтгъан: гьали дюньягъа къайтмагъа къойгъан буса шуну Аллагьу Таала, бу кёп намазлар къылажакъ эди, тавба этежек эди, садагъалар этежек эди. О заман бу уллу алим адам булагъа айтгъан: «Шо сиз айтгъан бары да ишлени, яхшы ишлени этмеге сизин вакътигиз бар, сиз савсуз. Буну вакътиси битди, бу дюньядан гетди, муну гьали кюю ёкъ ону этмеге. Я намаз этмеге бирдагъы бир керен, я тавбагъа тюшмеге бирдагъы бир керен, я ана-атасына геч деп айтмагъа, ана-атагъа яхшы болмагъа бирдагъы бир керен, муну уже вакътиси битди». О саялы, гьюрметли бусурманлар, Аллагьу Таала бизге, барибизге де тавфикъ берсин яхшы амалланы этмеге, яманланы къоймагъа. Биз биревню сымакъ хатирин къалдыргъан бусакъ, шогъар геч деп айтмагъа, не адам буса да, башгъалыгъы ёкъ, къардашыбыз болсун, биз таныйгъан, биз танымайгъан ят адам болсун, бизин диндеги адам болсун, бизин диндеги тюгюл адам болсун, бир адамны да хатирин, юрегин авуртуп, шолай оьмюр этмеге Аллагьу Таала бизин шо оьмюрден сакъласын. Не адамгъа да яхшылыкъ этмеге Аллагьу Таала бизге тавфикъ, гюч берсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Баракаллагь, Абдуллагь гьажи. Сподвижник Абу Гьурайра, радияллагьу ангьу, он, будучи молодым, он сделал обителью своей мечеть пророка, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Имамом и также учителем своим он сделал самого пророка, алейгьиссалату вассалам. В то время, когда он был возле пророка, алейгьиссалату вассалам, он не был женат, и у него не было детей. Но у него была старая мать, которая упорно исповедовала религию многобожников. Абу Гьурайра, радияллагьу ангьу, также упорно и настойчиво просил мать свою, чтобы она уверовала в Аллаха и его